kitab Hikam, idéh geuceurita. Sidroe murit jak bak gurée, jak peugah droe geuh susah. Hana nikmat sagai geubri lé Allah. Geulakée mutang péng bak gurée. Geutanyoe nyan dina, geulakée ngon dina. Beungéh gurée geuh bak peugah, "Lôn hana nikmat dari Allah." Tanyoe jih nyan ka jeuet inoe padit peureulée péng, cungke neuk mata sineuk. Padit yum. Geulakée 2 dinar. Hana peue, meusiplôh dinar pih na. Tapi aneuk mata nyan cungke sineuk, cungke waneuk, wartoh pih na. Oh han, aneuk mata nyan soe bi? Peue sit hana nikmat? Tapeugah bunoe hana nikmat, hana péng. Hana péng. Hana péng 100 ribée, hana péng 1 juta. Yum aneuk mata nyan meusiplôh juta hana peubloe. 10 juta, tapi lupa. Cuman hana tasadari, tanyoe lam nikmat Allah. Ngon jeuet tatarék nafah, hana seusak. Na nikmat. Nyoe nyang duek-duek inoe nyang beuet nyoe, na normal mantong tarék nafah, na keunong corona. Ha. Mantong jeuet tarék nafah kan? Na nikmat tarék nafah nyan? Na bahagia? Alé na, hana. Ureueng geutarék nafah jeuet geupeuteubiet jeuet, tapi ureueng teungoh-teungoh normal geutarék nafah nyan teungoh geupeugah droe geuh susah. Nyo kan? Meudeh keu lôn bahagia that. Watée lôn tarék nafah mantong jeuet, watée lôn peuleueh mantong jeuet. Ha? Teungoh jaga jeuet tarék, jeuet peuleueh, teungoh-teungoh meutarék keurôi, meupeuleueh keurôi. Kira ureueng keunong covid nyan. Lagée lam ié jeuet geutarék nafah. Tanyoe cukup bahagia, kan? Cuman, han tatu'oh nikmati sagai-sagai. Aduh, tapeususah-susah droe, tapike keu ata tan-tan. Ata nyang hana. Mandum-mandum nikmat nyan dari Allah. Mengakui nikmat Allah itu berbicara tentang nikmat Allah nyang na bak geutanyoe dalam rangka mengakui bahwa Allah melakukan kebaikan terhadap tanyoe, itu bagus. Nyoe kheueh nyang geumaksud lam Al-Quran, "Amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nikmat Tuhanmu, katakan. Alhamdulillah, lôn Allah ka neubri rezeki. Alhamdulillah, Allah lôn neubri sehat. Niat memuji Allah di ateueh kebaikan Allah dan berbicara tentang kebaikan-kebaikan Allah, bukan niat membangga. Kalau niat membanggakan diri, itu tercela. Niat membanggakan Allah berbuat baik terhadap tanyoe, itu bagus, itu bersyukur. Beda bacut saho, serupa tapi tidak sama. Nah, bicara tentang kelebihan-kelebihan, na lam rangka bersyukur. Berbicara tentang kelebihan-kelebihan dalam rangka ujub. Menyombongkan diri, membanggakan diri. Ha. Nampak bicara jih sama, tapi tujuan dengan berbeda niat dan tujuan, maka berbeda jih antara baik dan tidak baik. Ha, maka peureulée ileumèe.